Hey, my people, my people, what are we hearing? Like, Yul Edochie, I no understand. Like, everybody just dey New Year. Wetin you carry come, make you come sell so. I hope say this one go sell for your market well, sha. Yul Edochie, wetin Queen May Edochie do you? Wetin Queen May Edochie do you? Na the woman start to dey marry wey marriage fail. Nigerians, make una join Queen May Edochie. Beg Yul Edochie, make e leave that woman, make she breathe. Yul, leave May Edochie to breathe. No be she be the first woman to pass through divorce. You see this your matter, na eyeglass I carry come talk am. You hear? Because in case you no hear well, you go see my eyeglass well. Leave May Edochie to breathe. You say you get married boyfriend. Na so you go dey do yansh. Na so you go do breast. E concern you. Ije me now, thank you. Hey, hey. My country people, una never hear the latest. Abeg, share this video. Let this video go wide. Yul Edochie, it's our time, eh? Women need to gather, eh? Pray for you. You need deliverance. Yes, na deliverance. Jealousy. If you don upgrade, na kmiyash. And Yul Edochie, na kmiyash road, na you don dey so. So I come for inside this video to do deliverance for you. My people, una never hear the latest. Everybody feke sit down for house. We see am say last year, 'cause na last year, na 2023 December, on the 29, na Yul come out with long note. He talk am say 2023 is the best year wey he don see. Na Nigerians drag am say, wetin you dey talk? Year wey be say your son die, your first child die, na you talk say it's the one of the best year. I know why I call am best year, because he first wife finally comot for the picture and he carry Judy Austin any good bag of rice. Na be best. He no come care whether he lost his 16 years old son. Na full Nigerians, they gather for the comment section, they come dey drag Yul Edochie. They come tell Yul say, yo, Yul Edochie, why you go say 2023 is one of your best year? Abi you forget say na 2023 you lost your son? That one not finish o. Na Queen May Edochie come outside talk say for Happy New Year, which was yesterday. She come talk say 2023 was the worst year of her life. God take her flesh and, that is, they take her flesh and blood. She almost meme follow the pikin. They think say make she fall for inside hole, woko. But God Almighty in infinite mercy rescue her. Na then she come still thank some of her fans wey really stood by her. People that was there for Queen May Edochie, she greet una gadagba. Na the woman now yesterday, oh, na she sign new endorsement. Another endorsement, multi-million naira endorsement for children cream and children pampers. For Yul Edochie to cover his face with shame for this year 2024, new year, make he congratulate his ex-wife, Queen May Edochie. Na Yul come out with this write-up una dey see so. I go feke read am for una. Na when wish, like, this character wey Yul dey so, na first grade one of Miyash. Which one? Na Yul dey so. I know say na Judy Austin dey put Yul. I no believe say Yul just hate this his first wife reach like this to come expose this woman. Say the woman don get married boyfriend. Say, like, for that one, I go pending am. Shebi you say you no go fit leave Judy Austin. The woman fight for divorce. Okay, if the woman no sleep with person husband, like, he no sleep with man, na woman he wan sleep with, na lesbian. Yul Edochie, May Edochie na lesbian. No be man he go sleep with. Abi no be man he go date. Yul Edochie, abeg, we use God beg you. Leave Queen May Edochie to breathe. Leave that woman to have peace of mind. That woman went through a lot in 2023. Yul Edochie, carry your depression body, go meet Enugu bag of rice. Where are you? Where you dey? Your puppy husband don dey cry over his ex-wife. You have failed your duty. When man don dey look his ex-wife, which is his wife for house don fail duty. Yes. Ex-wife. When you see, if you get any, your husband get baby mama, you see as say don dey look the baby mama but for back, know say you don fail your duty. Because if you don fail your duty, If I not throw away, when he throw away that baby mama, he not looking back. Oh. He ex. But when he come begin dey look his baby mama, you know say you don fail your duty. As a man, as a woman, you fail your duty. And if you be man, still marry wife, your wife still dey talk about his ex. No, so you don fail your duty also. Now make you still dey talk about his ex. For am to dey see you, dey thank God, say thank God I throw away that useless ex. If you see am say woman don dey praise the ex, no say as a man you don fail totally. No, no level for you. You are just, and na so e still be for woman. Judy Tosin don fail duty to the extent. Yul Edochie don upgrade to Queen. To abeg make una dey pray for Queen May Edochie because this write up, e shock people. And you talk say you go come out with more secret oh. Oh God oh, oh you wan put sansa for this woman garri. For this new year again, when everybody dey happy for this Queen May Edochie, say God is really helping her. Now you wan you frustrate this woman for this new year. E dey friend married man. Which one concern us for inside? Shefi you no friend my own, you no carry on. I don't know. Yo, according to Yul Edochie, na the write up be this one. If you just dey read down by yourself, e say 2023 stole your flesh and blood. E dey reply me o. Na me fit talk say 2023 e carry a pikin and all those things. 2023 stole your flesh and blood, but you still have enough time to do breast. Hey, hey, Bobby. Breast enlargement surgery and tummy tuck without your husband consent. Abeg, I no understand. The last time I check, this woman filed for a divorce. Yo, when shame no dey catch, landlord wey later turn to tenant for Abuja. Go work, you turn to, you go carry Enugu bag of rice. Nollywood producer wey come turn to Ole Shoroti for Abuja Road. Oya, doi. Because the last time we heard, that woman fight for divorce. Which your wife? Is it your wife? I dey blame Queen May Edochie. That Yul Edochie name wey you dey carry dey join your name. When you suppose throw away, throw away am. Na because you still dey bear him name, na him papa name, Yul Edochie. Na make you still dey get mouth dey talk say, you are still my wife. Let me continue reading because this video I no want take for inside. He say he still get time to do breast and tummy everything without the consent of his wife, his husband. Obviously endorsed by your married boyfriend. Enough of the manipulation. Stop manipulating people on social media to hate me and feel pity for you while you are enjoying your life secretly. Na wetin dey pain you be that one, that enjoyment. Oh, may we continue to shine. Oh, may our enemies put head for rope this year. May this year 2024, all our enemies that give us alligator pepper in 2024, 2023, may they cry in 2024 for our success. So, yes, this is evidence of good living. When you see am say your enemies don dey cry over your success, know that God is fighting your battle. Hey, hey. Queen May Oyoyo gang, we are winning o. Yo don dey cry. Yo, shebi you dump Queen May Edochie like say some people say woman with four children, no man go carry. Na the way you take package yourself, if you know your worth, even though na six children you carry, you go still see husband that will marry you. You go still see husband wey go marry you. You go see when he go still marry you. I dey come o. I need to go bring. I just need to just bring everything. Make una just see am o. Okay, guys. Somebody dey call my number. Another number. May I start again because the thing dey vex me. Happy New Year, darling. I'm coming. I'll come greet una, but the thing dey provoke me. I dey vex. Why be say some men una go leave woman finish? Una go, when the woman go dey una hand, una go use am play ball. When the woman don dey, okay, some of una go dey find juju, una wan take drag the woman back. Some of una go get the woman secret, come dey bully the woman on social media. Yul Edochie, let Queen May Edochie breathe before women go come out begin dey lay curse on top of your head. Because that woman passed through a lot in 2023. She lose her 18 years marriage, her 16 years old son. Because say dem no drag rope follow Juju Austin neck, say how you do the pikin. 2023, I start again. According to you, you wrote on a verified Facebook account and Instagram account. 2023, stone your flesh and blood, but you still have enough time to do breast. Bobby, enlargement surgery and tummy tuck without your husband consent. Obviously endorsed by your married boyfriend. Enough is, that is enough of the manipulation. Stop manipulating people on social media to hate me and feel pity for you while you are enjoying your life secretly. Only worry them away. Because they do not know the real you. I will not take it in 2024. Hey, hey! Who no get data for this 2024? Oh yeah, go and work hard. Go do legboke o. Make you take bad data because 2024 January saga is going to be messy. And we are all here to beat you enter house. Okay, if you come talk say you married boyfriend, so we come drag Queen May say you leave your husband, say because he carry Judy Austin. So you can go carry person husband. Until you come out with full chest evidence. We cannot beat that woman. We're going to support her. We love her. Yes, so she don motivate us in 2023. We all of us don choose as a step to be quiet when nonsense has been done by ex-husband. Yes. Marriage is not a do or die affair. Yo, you and their gang. Marriage is not a do or die affair. I don't support to polygamy. Leave the woman for waste. When they ask you to choose when your pikin, in fact, you wey be say your pikin, by the next day go dey meet Judy Austin, make give you kpekus, make you do. Abi Satan Martins no bring am come outside. You why go beg Queen May Edochie, the woman no gree. Your turn up when be carry go, go charm the woman, make come back, e no work. Yo le, take time, this man. Take time, oh. No let people gather for your matter for this 2024, oh. People mad last year for this thing, oh. You no let people rest, drink water. Just start with your saga. So if you come talk say married boyfriend, say she dey date married man, we come beat Queen May Edochie. Until you come out with full chest. Until the person wey get the husband cry to us say May snatch her husband. Then we go come fight the matter. But right now, Yul Edochie, size it up. Eh? Cover your mouth. We no wan hear. You wey talk say 2023 was your best year when you lose your 16 years old son. The woman say, God, anyhow e be, she still thank God, but she no want that pain wey she see last year, she no want am for her life again. Now you come outside to dey talk say the woman married boyfriend give her money to do breast and to do tummy and everything, to shaping her body. Blessing CEO, we need you to motivate us in this place. Now you dey talk and say when man dump you, the next thing for you to do to upgrade. Queen May Edochie upgraded. The Upgraded Queen Association. Some of those women wey men throw away last year, this year 2024, we all is going to upgrade though. So women wey quit their abuse marriage, 2023, 2024, we are going to upgrade though. Hey, hey. Una go cry, put head for rope for this one, oh, because nobody want dull again. Nobody is going to do a dull moment. Now, before man go leave you, you go carry hand dey put for jaw, dey say, "Oh, ko, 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 oh, shema, shema, oh." Before, na that one be, oh. You see this no go when we start 2024. If road no let person pass, you comot for road. Make the woman say no want polygamy. You say you want put polygamy for your neck. When the woman need you comot, oh, you no cry, oh. When you come see the blessing wey God dey still dey bless Queen May Edochie. Queen May Edochie is a destiny child. Is a child wey God use correct anointing oil, anoint am, special child. God give you good wife. You use Enugu bag of rice, take pursue am comot. Why are you crying? Yul Edochie, Egumedo yo we mo we live video. Because the matter dey, e dey vex me. Why una go throw away woman finish? When the woman don go upgrade, una go dey come dey tag her with abomination talk wey no get sense. The woman dey friend married man. E concern you? E concern you? No be man go friend. Na woman go do? Na lazy. Okay, let's continue. You never finish. He says, "Stop manipulating people on social media, blah, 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 because they do not know the real you." Thank you. We know, as we no know the real Queen May Edochie, so we love her like this. Thank you. Sometimes, there are some kind of thing wey you go see, you cover your hair. Not be say you no see am o. For peace to reign, you cover your eye. Yul Edochie, Wese. Thank you. Merci beaucoup. Grazie. Thank you. La wo wo. Say paragalo. I don use all language wey I dey hear take talk to you. Leave this woman to breathe. Leave her to rest. That woman don pass through a lot. She need to rest. We no wan know the real her. The fake her wey we dey see on social media, we like am. Na only you one na dey live your real life for you and Judith Austin. The rest of us na fake life. We don leave una for the real life. If na like so you talk am. Queen May Edochie come let us know say, according to you, he say she dey, we no know the real her. Abeg yo, we love Queen May Edochie for this fake life wey she dey live for us. Thank you. So far we dey see endorsement wey she dey seal. If fake life fit bring endorsement like that, all of us dey live the fake life 2024 now. E can pain. Una know wetin dey pain you so. Make una hold you well. You fit even carry rope, go hang yourself. Una know why? Woman wey e be dump, the woman dey sell, you dey go down. To know say na May Edochie, na be the light wey e dey your life. Sometimes, some women dey, e just get the way they take dey. When they go dey your life, you go get, your star go dey bright. Immediately they comot, the light go off. Queen May Edochie was a light in the life of you, which the father-in-law talk am say everything you has, na Queen May Edochie dey behind am, which the woman na good woman. That kind of woman no dey spend 3 minutes for ground. A woman wey be say e get all, according to the father-in-law, say he's a computer wizard. You see the way they take dey endorse am left and right. You be cover that woman star. E never finish o. Why did he out of her comment? We give her bingo. Thank you, Abingo. We go give her bingo. Woto woto. Judith Austin, I'm coming for you. This one na just small one o. I want go ready well because people like Yul Edochie na native wrapper and native broom. They take dey beat. I get one. I go use am beat am for live video. You wan carry bala follow this woman. In fact, Queen May Edochie begin dey do midnight prayer for your head. Any enemy wey say they no go leave us 2024, we go sweep them. We go sweep them. Erosion go help us sweep them comot. Tinubu hunger go help us sweep them comot. Landlord wey e come to tenant because of kpekus of 3 minutes wey e go do. Bad luck kpekus. Kpekus wey be say umanyo bawa. Go find go translate that one for you. Let's continue. I dey vex. E be like say I will start from the start because e get one part wey dey vex me for inside. 2023 stone your flesh and blood, but you still have enough time to do breast enlargement surgery and tummy tick without your husband consent. Hey, you, eh? I go very back and slapping, eh? Then I when me. Which husband? Which guy? Which she fight for divorce? If you like, go court. If you no like, go court. If you see now before the man is on me, I want punish you. Get one man go say, if I want punish you, I no go take bride price. You go dey waka. Now before, now bride price go hold you. Say you no fit enter another marriage. Now be this social media, we see one celebrity pastor pikin. E dey marry another man. E don even born before e dey return the first husband bride price. Abi una no hear am for social media. Make I wait that case for now. So, amigo, Enugu bag of rice. Want this your husband, eh? You know say e don dey hold now. Akma don dey go back. If social media drag am for this 2024, the way the frustration of the way things take dey increase for Nigeria, when fuel no dey outside, light no dey, if we use the Akmanike for e body, we go kpolor am follow ground o. Producer wey later turn to beggar for Abuja Express Road. Abeg, yo, pack well o. No let women gather talk your matter for this 2024 o. Leave this woman, make she breathe. You say you don't want the wife again. Na police. Wetin I dey always dey tell some women. So I go say, man, my husband love me, marry join me. I lie, I no love you. The day if it's when he love you, na the time we never marry join you. Immediately marry join you cannot love you again. Na that one you transfer the love to. If e be say after some time when that one go come still dey give am pepper, you go come still dey turn small, dey look your side. Man wey marry two wife, eh? Na the new one wey new marry, na him dey love small. Small, no be say love am, because if you ever love that one, no go chook ear put for inside polygamy. You no see wetin happen to Regina Daniel. When Regina Daniel enter the house, na be Lala run comot, go stay for Morocco. From there, they do eye service, they follow Ned Nwoko. E no fit stay. Na una say me, Queen May Edochie talk say she no dey do. Amena ya pe polygamy ya pe yen. Na now you wan tell us say you get married boyfriend. Hello? Hello? You Edochie, who do you this? For this year. So, everybody just dey say all things shall pass away. You no follow all things shall pass away comot. You still carry am come 2024. Agbo egbe be 2024 na. Akpanike frustration mi kan agbe be Nigeria ma je ya you egbe. Landlord wey turn to tenant because of kpekus. Okay, you think say as they do Anita, wetin they call that one, P Square, oh, wey be say na the woman na lose, the man gain. Queen May Edochie, I too go love that woman. Queen May Edochie sabi know how to put pepper for you. If e be say Queen May Edochie don still put alligator, if e don still serve another court paper now, na make am come dey cry for social media. Yeah, yeah, ma. He say without the married boyfriend, na obviously na the married boyfriend na sponsor the breast. Okay, the breast don dey enter your eye. Abeg Queen May Edochie, go buy better push up. Buy better push up, take dey push am for your eye. Zio your wow. Shebi Enugu bag of rice one wey you go carry, e no big reach. Na to big full ground. So far me you still get nipple. So far your breast get better nipple. Na to carry Enugu bag of rice. So e dey pain you say the woman don go upgrade. You no see the way the nipple point. Pointed nipple, e dey pain you. Yeah, yeah. He said, "Because I will not take it in 2024. I will have been silent for too long." Abeg no vex o. Yul Edochie silent. I no understand. May I jot that part? He say he silent for too long. Abeg, Imaka me say, where you for silent? Since when saga start, no be you start to dey talk. See them, husband snatcher, Favour. I know Favour na husband snatcher. Na another person husband carry. Na make people body dey worry for Judy Thursday you. Magba one. I have been away. Okay, no. Favour, abeg, no distract me. Abeg, let me enjoy my time. Na only 10 minutes I get for here. I want you, you need to pack enter house. 2023 stole your flesh and blood, but you still have enough time to do breast enlargement surgery and tummy tuck without your husband consent, obviously endorsed by your married boyfriend. Enough of the manipulation. Stop manipulating people on social media to hate me and feel pity for you while you are enjoying your life secretly. Because they do not know the real you, I will not take it in 2024. I have been silent for too long. I have been doing my best to protect your image while you are doing all you can to destroy my. Enough is enough. Okay. Yul Edochie, you said you have been protecting Queen May Edochie image for so long. Abeg, let the cat out of the bag. Oh, just talk am, all of us. The real Queen May Edochie, na we even want again. We no even like this one when she dey so. If e be say the real one, na Oyibo, na come dey give her endorsement. Maybe na from UK, Australia, Europe, na one come dey give her endorsement. The real her now, na only Nigeria dey give her endorsement. Just blow the real color, when the real one, the real one, according to you, say you don dey protect her image. That image bring am come out. Bad belle. You wan come destroy the woman image because the woman don grow pass you. The ijelo dogun wey dey carry dey hide for your back. Landlord wey come later turn to tenant. Oga producer wey come later turn to Oleshoroti, Abuja Express Road. Now you no get another thing wey you wan do again. Queen May Edochie begin dey pray. These people, I no trust them o. You and Judy Thurston, I no trust these people. They are up to something. They want distract you. They want drag your name to the mud in this very year. Your progress dey shook them for body. No let am happen. No trust them o. Because these people, they fit go otonokpo for your matter. Judy Thurston fit no road to that otonokpo. E go even drag you, but God, e go visit them woto woto. Now you talk say 2023 na your best year. You talk now say your pikin ikpa say no be your best year. E now dey tell you say you still get time to do breast, which is that woman breast still dey your eyes is there. You remove eye comot for that woman body. Shebi na you do am, do am, you say e tire you, now you go carry oroboki bob big one. You body shame the woman, body shame her to the extent. Judy Thurston body shame Queen May Edochie say you no get breast, you no get back. That woman look for money to go do front and back. Na wetin go sell in market. Una no see am say since when she do the front and back, money full everywhere. Even Daddy Freeze talk am say if Queen May Edochie even dey find more money to do any surgery at all, he go give am because that woman suffer 2023. Na God na him stand by her. She is a strong woman. Now, small thing go your happen. Some people don kpai, but she no kpai. They do that woman shege weke. They be wan pursue the woman enter house for social media after the pikin kpai. He and Judy Austin come outside, come dey see singer, praise and worship. Barely 2 months when he's 16 years old son, he head. Shebi they talk say na the first child, when first son when the man born, I be head. In your head of your cut comot, you no care because he dey Judy Austin side. Odo yeye, okwo bubu. Abo Bewe Association. So na Queen May Edochie money na una wan come chop now. Queen May Edochie, if they mess with you, I beg sue them. According to Blessing CEO, he said 2024 na lawsuit. I beg, sue them. And Rita Edochie dey come for you. I trust that woman. She's coming. Queen May Edochie mother-in-law, she's coming for you. How you see Queen May Edochie? Why be say all those men, yeye men, if they don't leave woman finish, come dey talk say na so another man dey toast am. Na so the woman no wan stay as mass. Na so the woman eye dey outside. Leave am make e dey outside. We use God beg una. Woman, when you pursue go outside, wetin she wan dey find for outside? No be man go find, na woman go find. God bless you for your trust. Thank you, darling. Una remember say, hey, this comment, you remind me of something. When they talk and say, Queen May Edochie get boyfriend. Now, no say this will not be the first time we dey hear the saga. Say na so no be, you this virgin at that time, blah, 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 blah. We heard about it last year. We silent over it because it's a nonsense bullshit. But this time, it's so sad for you. Today be second. E never reach when you dey drag your ex-wife. Because say the woman sign a new endorsement of multi-million naira. The money they pay you. For your mind, to say you dey there now, if you use lovey, lovey, collect for inside. Odogu, wey come turn to ass boy. Landlord, when he turn to tenant. You say it's one of your best year. Yo, let me tell you, since when Judith Austin enter your life, that is day your downfall started. You were once loved by the whole world because of your movie action. Your career was okay. But now, nobody won't ever watch you. You were actor, you were a producer, you were a director. Judith Austin came into your life to destroy you. You later turn to, you knock on the heart, nobody they call now again. Before you know, you turn to only producer. Before we know, na Jagaban boy, now you can't go be. You come up for Lagos, you go to Abuja, you know the heart again. You be they create content, you know they create again. Shame not let you and Judith Austin, I not even get anything to bring. Now that one, Queen May Edochie have a lot now. Queen May Edochie, from today, if I were you, you see that place when you thought say I flunked, I go do now, I go the show. I not gonna wear shirt, the cover. If I want wear shirt, you go get V. You know, may go bring out this thing. I go buy that sexy bra where we say go bring all of them come outside when go pack am. While the tummy figure eight when they send a bone short I go dey wear so that I go dey chook am for your eye. Every day picture upon picture now I go dey carry, I go dey chook am for your eye. I go dey chook am. I go market, go buy Yoruba pepper stew. Oh yeah, I go dey make am for you. Every day, you come, even though I don't get work where they do. I your makeup, come stand for front of camera, they do like this. So that me see am well. Whether you hang your neck, go hang your neck. You see wetin just dey happen. If you are a single mom or a single girl, you break up, man, the man use you, he don't feel, he yeye you. Please stop crying. Carry water, go wash your face. Use this method of Queen May Edochie, silent, and go and work on yourself. Yes, work on yourself. Let that man, when he leave you, do one like this. You don't, he don't dey buy for silence. He don't dey buy for silence. He don't know he want to bring and come out. He decide to use this way. Yul is sick. Yes, he's sick. Yul need deliverance. Yes, so women go gather. We go do deliverance for you for this social media for 2024. Since you don come out with this your useless saga, everywhere else dey everybody celebrate. Wetin be your problem, every self? Hey, Yul Edochie. You sure say you are okay? The way the family of you, where your mama and your son be this one. Na one ogi wey just spoil like this. My people, he say he get image, he be dey protect Queen May Edochie image. Abeg make una join Queen May Edochie beg you, make he no protect her again, make he bring her come outside. Make he bring her come outside. We want to see it. The real Queen May Edochie. Yeah, yeah, ma. You go do breast. Now your eye and your breast, your ex-wife, your eye, breast still dey inside. When you dey pursue the woman, you no know say the woman go shine. More grace, Queen May Edochie. Congratulations for your new achievement of a new endorsement. The way they take dey endorse this woman, even me myself, I will sit down dey look like this. Which kind grace be this one? E pepper you, e pepper am. That is jealousy and foolishness. True talk, work on yourself. Thank you, darling. If man just leave you now before they talk am. If you just do yege, yege, yege. Oh yeah, so far no be you pursue yourself. I no dey talk about those one wey be say man really deal with. Like Queen May Edochie case, she lost a 16 year. I no pray for that one for anybody. Like relationship no go well. The man dey bruise you. The man dey, he no dey value you. Dey do you yeah, yeah. My dear, want work on yourself. Look good for yourself. Especially when you don born to your satisfaction. Begin dey dengue post. No be to remarry be the first thing. No, go and upgrade. Let that man see you for a new level. No be say some girl dey comot for one house, man, girl dey jump enter another one. No. Fair enjoy. Work on yourself. Some of those character, wetin fair pursue for the first one, try to work on it and upgrade your life. Blessing CEO say, wetin make some men, e go see S, e go pour am spit. Na be say e no upgrade. If you upgrade, you come dey lie. As I feel dey here, e never sit down for Xmas. You know say you upgrade pass am, e dey pain am for body. Yul Edochie, e pain you. Ah, e pain you, sha. If to say you know say if he leave this woman, the woman go sell like this. If for no. One day now, yeah, all of us go there now when Queen May Edochie go announce in new house. Yes, before this, before 6 months, we go hear am now. Queen May Edochie new mansion. And wetin sweet me for inside this woman case, eh? That house, he collect am from you. He no leave am. He make sure she collect the house. That woman no dey talk, oh, but she dey press button. If you press your neck finish for inside room, you go come dey cry for outside. That woman is loved by all. No matter wetin you go talk about that woman, say go dey friend married man. Until you come out with proof, then we go change our mindset. Right now, me, Tessie Gist TV, I love Queen May Edochie. She's a role model. She's a motivation standboard when all of us dey look till dey motivate ourselves. Do you know how many people when that woman carry comot for depression? Do you know how that woman was depressed? Yul Edochie gbenegbo yegbe. You see this 2024. If we dey run on our ring light for your head, you go hell o. We on ring light for Wunmi, Wunmi confuse, confess for life. If we on for your neck, wetin Nigeria police fair loss to investigate, we the ring light people, we investigate am for TikTok. We see the headway. Yo, oh yeah, size it oh. Stay one place. No let 2024 happen to you oh. You na mumu man. Na today we know. Judy, whether the juju wey Judy Tosti dey use this period, Judy Tosti, change tablet, change drug for you, change the medication. Before you go push shirt enter street oh. Yeah, yeah. They both love each other. It's really unfortunate if they do not have to go apart. We pray they get back together in Jesus' name. For where? Judy, you wan leave Judy Tosti. You no both try am. Judy Tosti go your chop am overnight. Judy Tosti. Eh? I know that comment, I bet, man, read that well. He go nowhere. May carry Enugu bag of rice. Queen May Edochie don already move on. So guys, na here I go end this video. Now I felt talk as I don't want to stay long here. I have a lot to do. I will see you guys in my next video. Anytime wey update dey come, I will carry am come your life. And if today is the first time of coming across this beautiful face, my name is Texy and welcome to Texy Amebo Express. Do me well to subscribe to my YouTube channel on Texy Gist TV and follow me on my page on Texy Gist TV and Texy Amebo Express. Let me end the gist for here. Anytime wey you take on with update, we are fully here gidigba. We no get work o. We still dey holiday leave. Yes, we still dey house. School never resume. We still dey house. Yul Edochie, no let us on ring light for your matter o. We go drag you. We go drag you like ugbri, ugbri, ugbri. Na so we take drag you. We go kpolo you. Na women go come out for this time for you. Yeah, ma. Go sleep. Cry.